Welcome to my channel, Through Kitchen Diaries. Don't forget to subscribe, like and share. Hai semua, ketemu baru kita di channel aku Drew Kitchen Series. Jadi sehari tu aku deka ngena kita masuk dalam hutan. Jadi eh, kita akan nemu nama pengawa aku masuk dalam hutan. Tak mesti minta video aku tu sampai hapus, okay? Stay tune dan anak-anak ingat medak video aku tu sampai hapus. Tapi nanti nuan baru keterubah sangka channel tu anak-anak ingat subscribe channel tu. Okay?